Grace cih pen Efesa a lian 2 a neu 8na ah ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ci ahi ve. Um i ciang ei up zawhna hang hi lo. Hehpihna hanga bangci gupna i ngah hi ci. I telna, hehpihna. Tua cianga en maw, hoih tak ngai. I gupkhiatna pen kician mahmah. Bang hanga kician hiam cih leh pen hih Jesu na up leh gupna ngah ding, vantung gam tung ding ci-a maw, amah khan hong pia om ahi ve. Bang om? Amah khan hong pia om ina, Johan masa lian 5 a neu 9 pan 12 na ciamteh maw. Amah khan ci na ciamteh maw. Amah khan. Johan masa lian 5 a neu 9 pan 12. Tih Yaw maw, Tih Yaw, Johan hi lo, Tih Yaw. Tua pen Pasian ina amah khan. I tel hia? Pasian mahmah ina amah khan hong pia. သက်သေခံတော်မူခြင်းဟူမူကား ဘုရားသခင်သည် ငါတို့အား ထာဝရအသက်ကို ပေးတော်မူ၍၊ ထိုအသက်သည်လည်း သားတော်၌ပါ၏။ သားတော်ကို ရသောသူသည် အသက်ကိုရ၏။ ဘုရားသခင်၏ သားတော်ကို မရသောသူမူကား အသက်ကိုမရ ci ina, Pasian ina amah khan hong bawl. Ka tapa na up leh gupna ngah ding ci-a amah khan pia pen a masa kua? Pasian. Nambat nihna Jesu tektek in zong ci maw. Johan a lian 5 a neu 39na ah, kei hong umte bangci si nawn lo a nuntak tawm ngah ding ci-a amah khan pia pen kua? A nihna Jesu. A masa kua amah khan pua? Pasian. A nihna kua? A thumna ah Kha Siangtho maw, Kha Siangtho. Tua ciang Kha Siangtho pen Jesu i up tak ciang Kha Siangtho ina i sungah pen saya-na hong kipia. Efesa a lian 1 a neu 13, 14na maw. Efesa a lian 1 a neu 13, 14na. Tua ciangah Rom a lian 8 a neu 16na. ငါတို့သည် ဘုရားသခင်၏ သားဖြစ်ကြသည်ဟု ဝိညာဉ်တော်သည် ငါတို့နှင့် ငါတို့ဝိညာဉ်နှင့်အတူ သက်သေခံတော်မူ၏။ ci maw. Rom a lian 8 a neu 16 maw, hoih tak na ciamteh. Tua pen Kha Siangtho. Eite pen Pasian ta i hihna pen ci maw, i sungah Kha tawh Pasian in piak Kha Siangtho kipawl a teci pang hi ci. Tua ciang i piangthak pen, i piangthak tak cianga pawlkhatte pen kemkai ina teci pang ci pen siate sawl, nu le pa sawlna kipang ahi ve. Phuak tawm e. A lotcet i pang ding pen ahi na. Aia i piangthak taktak cianga pen hong kikham le zong kingah nawn lo. Tua i sungah Kha Siangtho ina hong sawl ta hi ve, hong phul hi ta. Hanciam a i gen le a phul pen a kibang na. A phul ci pen kidal thei lo. I tel na. Tua pen Kha Siangtho ina teci pang ahi ve. I tel na. Tua cianga Jesu na up le vangam tung ding ci-a pen a masa kuan amah khan pia? Pasian. A nihna Jesu mah in zong amah khan bawl ahi ve. A thumna kuan? Kha Siangtho hong kipia, tua ina na sung pana teci hong pangpih. Tua ciang gupna cih pen a kisum thei lai dia. Kician mahmah ahi ve. Maw, Pa, Ta, Kha Siangtho ina bangci amah khan hong pia ahi ve. En vo, Lucifer na leng pen, hih lai-ah Lucifer na leng pen, Lucifer tungah a piaksa teng la kik maw, la kik lo? A vangliatna teng la lo ciah tu dong ei mihingte hong susu thei ve Lucifer in. I thei na. Tua ciangah ei mihingte hih zahta hong it pen hong piaksa gupna pen a la kik zen dia. Maw, Pasian a hoih tan vo. Pasian a dinga leitungah mawhna a lian lua cih om lo. Mi thatthat pa i mawhna tawh kunpa hong khatvei a ne pen Pasian munah a kibang hi lel ahi ve. I thei na. Ei mihingten bek hih a leu a lian ciah kikhen ahi ve. Cih mana Pasian i maisak lah ding bangmah om lo. I tel na. I tel na. Tua pen hoih taka i tel ding. En pen mawhna lian deuh neu deuh kici. Zu dawn thei lo ding cih leh pen bel, zu dawn thei lo ding cih cianga pen themcik malkhat a ciap leh zong pen tua pen zu dawn maw dawn lo? Nisima thawl nih ta dawn leh zong pen dawn maw dawn lo? A dawn veve hi lel ahi ve. Themcik a ne tawh, nisima thawl nih a ne tawh pen kibang lel ahi ve. Ahi na zu dawn hi lel ahi ve. Hi maw hi lo? Lawmte khat Kawlte khat na bang ci hiam cih leh, သူများတွေ အရက်စွဲတယ် စွဲတယ်၊ ငါဖြင့် နေ့တိုင်းသောက်တာ မစွဲပါဘူး ci maw. Min zu suai zu suai ci, ken nisim ka dawn hang suai vet keng ci sa. Na, tua dan nia, cinopna pen mawhna cih pen hoih taka i tel ding thupi. Ahi hanga Pasian ina hong maisak ciah a khun ka hong la ding hi lo. Tua Kha Siangtho tawh na kidim a leh pen Kha Siangtho ina Jesu sun dinga nisima hong makaih ding. Ci va leh bang dinga makaih ding? Jesu sun dinga nisima makaih ding. Jesu sun dinga makaih ding nambat khat. Nambat nihna mawhna pen hong kihsak ding. Bang ci ding? Mawhna pen hong kihsak ding. Nambat nihna. Nambat thumna, na khial kha leh zong Pasian hong thumsak pahpah ding ahi ve. I tel na. Gupna tamna limah hong makaih ngei lo ding Kha Siangtho ina. Tua Kha Siangtho ina Jesu sun dinga a siangtho tawh nungta dinga maw hong makaih den ding. Mawhna limlim bawl nuam lo hong koih ding. I zonsatna leh zong pen, i khial kha leh zong pen Pasian hong thumsak pahpah ding ahi ve. I thei na. Tua ciang maw, na ngah sit, na ngah taktak leh bel tua pen longwah sum ngei lo ding. Ahi hang hoih tak na ngai. Zu hong maw suai ahih kei leh kamdek gudiang na suai a, gupna ngah hi napi na kisuai thei veve ahi ve. Eng nang le nang in ah Kha Siangtho tha tawh na hanciam kei leh pen a tawpna Pasian in pen sapna nei ahi ve. Cinatna tawh hong sam ding maw. Tua ciang nasepna a senpi lohna tawh hong sam ding. Nang bang guitar tum in ah khasum sang. Eng tuan pan a na siate in hawlkhia ding cihna ne. Na nasepna hong senpi lo ding a nihna. Tua dan a hong samsam ding, a tawpna innkuan sung buaina tawh hong sam ding. A tawpna pen nang mui a si ua na zat veve leh pen a piangthak na hih ciang a Satan in ah hong susiat gawp ma na nuntakna la ding hi a. Na gupna peuhmah pen lungwa la kik lo ahi ve. I telna. Ahi hang a i tel ding a maw, i tel ding a pen piangthak taktak lo in ah piangthak a kisa tam mahmah. Maw, tua ten bel gupna kitan thei banyang cici ding hi lel. Maw, ngah taktak leng pen Pasian in ah lungwa tan thei nawn lo. Bang ci leh thum bekin ama khan bek hi lo. A mat lihna ama khan pen tabedaw, tamandaw ten ama khan ahi ve. Maw, nikko khan ci 5 a nge 18, 20 maw. Ei AG te, AGCA te i a bulphuh maw. Khangnote i a bulphuh Lai Siangtho maw. Nikko khan ci 5 a nge 18, 20 sungah pen kote pen no i tangmi ka hi uh hi. Cih ciangah pen tun kei zong pen tangmi khat ka hi ve no a dingah. A Pasian Kha Siangtho vantung, Jesu bek hi lo. Ken zong hong ci ta tun tet, ama khan pia ka hi ve. Tua Jesu in sepsak no bua leh vantung gam ngah ding hi uh teh cia ken zong ama khan in pia ka hi ve. Sawltakte hong tua dan hong pia hi ve. I theihna. Tua ciah ama khan mi li tak om. Mi bangzah om? Mi li tak om maw. Tua ciah gupna pen kician maw, kician lo? Kician mahmah. Bek tham lo maw, a tawpna Peter masa a lian 1 a neu 5na. Ka nung pan zui vo. နောက်ဆုံးသောကာလ၌ ထင်ရှားစေခြင်းငှာ ပြင်ဆင်သော ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်စေမည်အကြောင်း ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင်၏ တန်ခိုးတော်သည် စောင့်ရှောက်တော်မူသော သင်တို့အဖို့ ကောင်းကင်ဘုံ၌ သိုထားလျက်ရှိသော အမွေတည်း။ Hih pen ei pau a sim leng tawm kician zaw deuh tawm cik pan hi a tawpna taktak ei ciang a. Aw, thupi mahmah. Peter masa bangzah, a lian 1, a neu 5na. Note upna hangin, ci vo leh, ni tawp ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau a ahihna a kilatsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh a hong kepsak ahi hi. Ko ta na ngai. Na gupna pen maw, Pasian in thupi bawl mahmah i ciang hong kepsak ahi ve. Nang i kep ding hi leh bel khahsuah thei kha ding. A yang na sana kipan Pasian hong kepsak bang ni tawp ni dongah a ti ding a. Halleluiah. Tua ciah i gupna pen kician maw, kician lo? A kician mawkmawk maw. A heh ni ciangah hong laksak deuh. A lungdam ni ciang pia ding gupna, naupang vai-a, kimawlna vai-a hong piak hi peuhmah lo. I theihna. Tu le tua maw, AD kum 1 a gel pha hong piang hi lo. Singgah nek ni pet a gelsa. Tua bek ta hi lo, Mosi tungah nang gen khol. Tua bek hi lo, Isaiah tungtawn a gen leuleu. Meikha tungtawn a gen. Maw, Jesu in zong thuak hamsa mahmah, hih hai tawh hong kipelhsak in cih pen mawhna le Pasian omkhawm thei lo. Ci bang le bang le bang omkhawm thei lo. Singgah nek ni a Pasian kha nusia. Tua Pasian kha a nusiatna. Aw, naupangte pen maw, hoihtak, naungek khat pen a nu tawh a pa kiangah om kei leh pen kap ta ahi ve. I theihna. A yang a nu le a pa sungah om peuh leh pen a nge sahang om zong a, amah a simmawh ding om zong a pen lau lo ahi ve. Bang hang, a nu ang sungah om leh pen amah lungmuang. Leitung van, Pasian a pian a kipan, a om a kipan pen Pasian le Jesu pen pum khat, a kikhen ngei lo ahi ve. A kikhen ngei lo. I theihna. Ahi hang, hoihtak na in, i mawhna khempeuh Jesu sungah kithuah ciang a, Adam in mawhna a bawl ni a Pasian khan a nusiatna, Pasian i nusiatna Jesu in ngah ahi ve. Tua tawmvei sung Pasian tawh a kikhen ding Jesu ut lo. Tua hamsa sa i ciang a, hih hai tawh kipelhsan a ci zaw ahi ve. I theihna. I theihna. Cikmah hun a Jesu le Pasian pen kikhen ngei lo. Ahih kei leh Pa i nusiatna khenvei cik zong a ngah ngei lo Jesu in pen ei mihingte mawhna i puak tak ciang a, Pa i hehna bek hi lo, Pa i nusiatna thuak ding. Tua pen ut lo ahi ve. I theihna. Sat ding, thuak, sat ding, thah ding, sih ding cih pen a kingapsa van pan a hong pai ahi ve. Tua a lau hi peuhmah lo. Maw. Tua gilkial a om ding na ni khat sung Paisan pawi a nitak a nek khit ciang a, a zing ciang dong a ne nawn lo ahi ve. Tui zong a dawn nawn lo. I theihna. Tua pen thuak zo. Na, ni 40 tak bangmah ne lo hi ven. A thuak lo ahi ve. Tua ni khat lel bel bangmah hi lo Jesu a ding a. Maw. Satna zong thuak kingap, kingap, king ang pai ve. Ahi hang a, a lau pen bang hiam cih leh, a pan Nang mimawh ci-a ko a maw, tawmvei a nusiat ding bekbek ut lo ahi ve. Tua hanga a dang lampi om lo hiam a ci tua ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga eite hong itna bek tawh ni khat ni cianga hiah Eden huan sunga thupha, ကောင်းကင်သစ် မြေကြီးသစ် ci bawk leh a tawntunga tua Jesu tawh ei mihing ama gupkhiatsa teng tawh pen lawmta dana innkuan dana kikhawl kik ding, tua lametna bekbek tawh tua a Pa i paisanna, a Pa i nawlkhinna, a Pa i hehna teng a tawpna hong thuak veve ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang Jesu sepna gupna pen kician maw, kician lo? Kician mahmah maw. Na up ni ni a hita ni a bei ahi ve. I telna a bei hi lel. Tua pen nang na upna sang ding thupi. I telna a bei ta. Tua cianga tua nang i upna bekbek pen nang i kep zawh ding hi lo. Pasian mahmah in ah ni tawp ni tawh hong kepsak lai ding. Halleluiah. Ka le i kep ding to ni le. Tua cianga eite lakah gupna pen a thei ciang bek hi lo ding. Ci bang le bang ciang bek hi lo ding? A nei taktak hi ding maw. I nei taktak a le bek pen kinuntakpih thei ahi ve. I theihna sum teng khat nei cih pen ngen ziau le a ngahna. Teng khat tawh bang teng kilei thei cih pen ngen le ngah maw ngah lo? Ngah lua ahi ve. Teng khat tawh teng 10 nei ci ni. Teng a man cycle khat lei ding, 125 a lui khat maw, teng 5 tawh. Mitmang khat lei ding na vak vava ding. Seihkui le ngah maw ngah lo? Seihkui in pen ngah lua hi lel. Eng sum nei taktak lo nei cianga a taktak piang maw piang lo? Piang tuan lo. Maw, gupna zong tua dan mah. I kam in gupna ka um, ka um cih kingah. Um cih pen bang maw? Hih singkhuam tungah pen heu takin bo. Hih ta nih, nang i hih ta nih pen hong laksak ahi ve. I theihna tua teng kikilh cip khin singlamteh tungah. Tua cianga singlamteh ne cianga Jesu hi nawn lo. Nang i milui hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang dongah na muh theih a, na up theih tak ciang na nuntakna tua Kha Siangtho ngah ding, tua tawh na nuntakna hong kipan ding ahi ve. Nuntak thang kipan ding. Halleluiah. Halleluiah. Amen.